Vi har ikke tål for hvordan jeg var førskar vår vi virka, eller hva vi gjør av dem. Et videre vi tog, at i fjør innflyttet vi for knappar 600 millioner kroner og i mæte, drekka og tobak. Det er ikke penger. Hei. Hei. Du selger din ikke først? Det gjør vi, ja. Et spør kundene førskar vår. Ja, og nå er det sånn at jeg skal kvært først hvor det i forhold til det utlandske vørende. Kjøper du først? Ja, det jeg kan. Så gjør jeg det, ja. Hva er det avkjente? For det her vel? Det er kjøper igjen, så kjøper jeg kvalitet. Det er det første. Og prisen har nekka seg i Østen. Om man kjøper en førskar vår, helt og så at det kommer ringar vastne, og i mån til hvis man legger pengene utenlands. Ja, så då har man bättre efter först. Ja. Jag har alltid styckt den här till. Helt du at hvis vi kjøper førskar vår, at prisen for nye, dykk den for opp. Det skal den här sfären. Ja. Men hvis det inte står då för ska framlösa så var det släkt buljar, ja. Kjøper din først? Ja. Hva er det aller beste etter førskar? Det plejer en sån grymt uppsort. Ja. Det är bara gott att köpa först. Det sannliga är sen stoltligt. Jag ska nog säga till att alla de här förska vörna att du köper det, det här ska erinda för. Men det skulle du bara köpa ett ropbröd så då tänkte jag Det slapp i boilje, Slapp i boilje, ja. Så bra fylla. Har vi kjent för? Nej, det är aldrig inte. En av första vörna som ringar vatninum. Påsa? Ja, det är släck. Om vi då har framlägga först, måste vi så inte stå och köpa först.